Si twina sobanga ntangu za kwiza muna meso meto. Sobanga ntangu zawonso. Muna meso meto tweti mona vo nsi eto mu soba yena. Nsi eto mu soba yena. Bima bia tumwesenge kiese mazono. Unu biti kutusevisa. Ye mambu makala bonso ku mazono. Unu meka mambu ma nkembo. Babingi bavovanga vo mambu ma, kansi ka bena mwana yakala mosi ko wanata muntu ankaka mu vumu kiandi. Ngonda vaza mvimba. O abaka bantu bole me Nzambi ni go kena. Fweti yangalala. Mu mbelolo na mu ndiatulu zau. Nkembo kwa yandi. Zu dia nkento, zu dia Nzambi, tutanga beto kuna ku Makongo. Bungu nkento yandi vananga biabionso. Fula me holo, yeah. Nkembo kwa Mfumu. Bana mboka. Kuna na route ye moko, uta, mfumu re ye lema. Kayo yo yo yo, tuvutukanga. Ngana yo, ngana yo, je vous entends pas. Tuvutukanga. Est-ce que là-haut, est-ce qu'il y a des gens là-bas? Mais si. Tuvutukanga. La, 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 yeah. Yembelo mame, ngolo za nkento gogo. Tuvutuka. Tuvutukanga. Ngalale maloro, lele, obolongo, obo. Tuvutukanga. Tuvutukanga yo. Tuvutukanga. Ala ya jorojo. Tuvutuka. Nga. régulièrement. Nzebele nzungane nje chimuna muna ke Tshilombo diata. Meso mani mamweni, mina mina ke Tshilombo mona. Moko mani mashimbidi, bina bina ke Tshilombo shimba. Mbeni twali ye mweni, mina mina ke Tshilombo mona. Si ye. Si ye. Si ye. Si ye. Attends. Si, c'est ça, j'ai cliqué sur la même chose. Tata Ndombasi. Tata Ndombasi. Et pourquoi la caméra, ça, la caméra pour rien ? Tata Ndombasi, vous m'entendez ? Non, Mbuta, je vous entends très bien. Mais faut brancher la vidéo, hein. Ah, ok, voilà, c'est ça. Ok, merci. La vidéo, comment je vais brancher ça ? Où c'est ? Oh, voilà. Ah, ok. Lutuloloka. E nzenza wizidi. Ngiangalele mbuta, tumini yangalala kibeni. Ok. Ok, mama Masamba, ok. Lutuloloka, tecnologia, bonso luzeye, tecnologia, ça marche pas. Ok. Moi, je vais quitter, hein. Mon monsieur Faika et mama Masamba. Tata Ndombasi. Tutondele. Ok, alors, on va passer, balancer le compte à rebours et puis, allez, on va marcher. Tutondele. Ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Yenia. Dina ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dina ndimba dia kafwanana ntela kafwanana yenia. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Yenia. Dina ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dina ndimba dia kafwanana ntela kafwanana yenia. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, mu lumbu kia lumingu twatoma vavula kikilu, wola imosi muna mokenena muna nding'eto ya Kikongo. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i nding'eto, e Kikongo i kieto, i dina vo mono yatoma kwiza kudisunzula mwa mu palaki yeno, mpasi vo twamokenenanga muna ndinga eto ya Kikongo. Mwa mu Facebook, muna kimvuka kieto Malongi ma Kikongo, mu YouTube tukadilanga ovo tuta lutila muna Kikongo Talk Show, kansi e moko kieto vana tuvwandilanga, tubokelelanga kio vana nsanda. I dina vo twizidi diaka mpasi vo twamokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo ntu a diambu tuvovele unu Kikongo kuna Kongo dia Kati. Kikongo kuna Kongo dia Kati. Ntu a diambu tuvovela unu lumbu. I dina vo yeno awonsono Akongo, konso vana lwina, konso fulu lwina, lwiza mpasi vo twanata e ndinga eto ku ntwala, twanata e kisinsi kieto, e nsinsi eto o ku ntwala. I dina vo unu kia lumingu yatoma kwiza kikilu mpasi vo twamokenenanga mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Mono Madia Masamba, kimwena Kikongo nsoni ko Kikongo. Tuta ntoma kio tutanga, vova ntoma kio vovanga, diambu dia nki e Kikongo i ndinga ame, e Kikongo i ndinga kikilu ya nkaka zeto. I dina vo unu kia lumingu kikalanga mono mosi ko, nzenza tukalanga yani, mpasi vo twamokenena muna ndinga eto ya Kikongo. Kansi ntete yamvana o mvovo, kadisunzula, kavova keti nkia vata kevwandanga, kwe katuka, yani mosi kadisunzula kwani, kavana nkumbu ani mpasi vo o yeno lwazaya, o mono mpe yawa mpe kwe kevwandanga, kwe katuka, kwe kalongokela e Kikongo. I dina vo imvene o mvovo papa, kiambote kiaku. Kiambote mama, kiambote mama Masamba, kiambote. Mu toma wakana ngina? Ingeta, tuta toma wa. Ingeta. Ingeta yayi. Ya Masamba, ngiangalele kibeni kadi mbwene nge ku Brésil una. Mono kibeni nta vova vava. Nkumbu ame Mupe Ndombasi. Ngudi ame vwilu mu luvila lwa Nkumba Kongo. E se diame vwilu mu luvila lwa Kalunga ne Mbamba. Donc, mono i mfumu a Nkumba Kongo kibeni nginina. Tambula makonzo. Ingeta. Ingeta, makonzo. Ngina ku vata dia Léopold II ku Belgique, royaume ya Belgique, ku Bruxelles, donc ku mbanza au ya Bruxelles nginina. Matondo mama, ngiangalele. Ingeta, tutondele kikilu muna toma kudisunzula, muna kudisongesa kwa ndonga onso nita kutulanda, o papa Mupe Ndombasi, yani, ngina yani, mu lumbu kia unu tumokena mambu matadidi vo Kikongo kuna Kongo dia Kati. Ovo Kikongo kuna Kongo dia Lundoloka, kuna Kongo dia Simu, Kongo dia Kati, i mwau momo tumokena unu, mpasi vo twazaya weyi benatinanga Kikongo, weyi bemwenanga Kikongo, ovo kwakuna mpe vena yo wantu, ovo wana ndumba, wana matoko, betoma vovanga Kikongo, ovo nsoni bemonanga. Papa Mupe Ndombasi, utuzayisa ntete nge weyi walongokela e Kikongo. Mama ya matondo, ngiangalele kibeni mfiaukidi. Mono kibeni Kikongo, Kikongo i ndinga mama ye tata, i ndinga beto kibeni. Mono yabutukila ku Mbanza Ngungu, yatangila mu première primaire, deuxième primaire, troisième primaire mu Kikongo yatangila mono. Bosi yakota mu ndinga ya Falansa. Donc mono ndinga kibeni yoyo nzeye kibeni ya mbote mbote, i ndinga Kikongo, yoyo ya nkaka zame, yoyo ya Kongo dia Ntotela, i Kikongo kiokio ivovanga mono, i kiokio mpe tuta nwanina mpasi vo ndinga eto ka ividi ko. Matondo mama. Inge. Tutondele kikilu, tutondele nanga e nkangu awonsono batomene wa vo weyi walongokele Kikongo, Kikongo ina vo ndinga aku ya ntete, Kikongo ina ndinga ya tata ye mama, Kikongo ina ndinga ina wavita yantikila o longokela ntete wayantika o longoka e Kifalansa, mu Kikongo ntete wayantikila. I dina vo tutondele kikilu muna nata e ndinga eto a Kikongo o ku ntwala. I dina vo, vo ulendi kutuzayisa, kuna Kongo dia Kati, weyi nge umwenanga e Kikongo, wana ndumba ye wana matoko, Kikongo Nsoni bemwenanga kio vo, vovoka kitoma vovoka. Mama Masamba, ntomene yangalala yaya. Kiese mu ntima ye mayangi kibeni, kadi ka nkoso nkoso muntu kuba kubokelesa ya mwe twavovela mu Kikongo. Kadi yeto ndinga Kikongo i ndinga nsi, ka tumwenanga yo nsoni ko, yeto tanwanina mvita mpasi Kikongo kienda ku ntwala, Kikongo kia nkaka zeto kienda ku ntwala. Kadi nkangu wa Kongo vilakene Kikongo, bankulu beto mpe batuvilakene. Ni diodio tanwanina nzimbu mama, funda na matondo ngita vutula kwa ngeye kadi lubakidi kibeni salu kiokio mpasi vo ndinga eto yenda ku ntwala. E Kikongo ku Kongo dia Kati mama mpila kiadi ye nkenda ye nsoni. Kadi ndinga yo yeto twasansukila, unu kivo wele kuna kwa beto kuna Kongo dia Kati, e ndinga ka ita vovoka diaka kibeni ko bonso bu yakadila mu tandu kieto. Ndinga, wele uluti tukidi ku Kinshasa, kulumukini kio ta kulumuka, kio ta luta ku Kasangulu, bantu beta kutekela kwanga mu Kingala, beta kutekela nsombe mu Kingala, beta kutekela mbika mu Kingala, kio kwenda ku Ngungu Kingala, wele ku Kolofuma Kingala, wele ku Luozi Kingala. Donc, mpila mpasi kwa beto, kadi ndinga ka ita vovoka diaka ko. Ndio twabakidi nzengolo vo, ka tuleka diaka tolo ko, kadi tuzolele vo ndinga yo yenda ku ntwala. Nkoso fulu kina kita vovoka Kikongo, mono mfweti kala vana mpasi vo yabatela que mono Nkongo ngina, ye ndinga Kikongo, ye ndinga nkaka zeto, ka tulendi sa yo diambula ko kadi i mwela, ndinga i mwela kanda dia bantu. Mu diodio tutanwanina mpasi vo ndinga Kikongo ka ifwe ko. Kansi mu kutela dia kieleka, ndinga kibeni ku Kongo dia Kati, mpila kiadi. Mpila kiadi. Donc, tutanwana mvita beto, tusadi bimvuka biafwana mpasi vo ndinga yoyo, twasala mawonso mu Kikongo. Yeto tukalanga ku Mputu twamasonga tezo vo, Kikongo i ndinga yeto. Bana bame mu nzo, Kikongo ikubalonganga. I dio tuta sensibiliser bantu, tuta yakikisa bantu bawonso, mpangi zeto Bakongo, mpasi vo twavutuka vana kiandu twavidila, twavutukila ndinga eto ya Kikongo. Matondo yaya Masamba. Ingeta, tutondele kikilu muna mpovo zaku, muna mvutu zaku kikilu, kiadi ye nkenda, una kaka papa Mupe Ndombasi kavovele vo kiadi ye nkenda kwa yeto Akongo. Yeto Akongo tuta yambula nsi eto, tuta yambula ndinga eto, tuta kota kwa ndinga za bantu bankaka. Ka tuvovele ko vo ke tulendi longoka ndinga za wantu ankaka ko, tulendi longoka kweto, kansi ndinga eto, fwete tula yo kuna ntwala. Ndinga eto vana fulu kia ntete. Ntete ya longoka, ntete ya vova Lingala, ntete ya vova Kifalansa, ya vova Kingelezo, ya vova ndinga za nkaka nkaka. Kansi kina vo mono i Nkongo, mfwete tula ntete Kikongo va ntwala. Vo ngwana nene muntu ame, yo mpangi ame, vovanga ndinga Kikongo, tukota mpe muna ndinga eto, tuvova. Ke tumoningi nsoni ko. Kansi unu, kiadi ye nkenda kikilu, wana ndumba, wana matoko, ndinga ka tuzolele yo vova diaka ko, ndinga ya nsoni, ndinga ya besi mavata, ndinga ke ya mbote ko, i dina vo, yeto tuvwidi ndinga eto, mono ku Brésil ngina, papa Mupe ku Belgique kena, kansi tuta vova e ndinga eto ya Kikongo. Wau, beno bana ba ndumba, bana ba toko, lunina kuna Kongo dia Kati, lunina ku Brazzaville, ku Gabon, ku Angola, yeno, no? Lukatula e nsoni, luvova e ndinga eto kikilu ya Kikongo. I dina vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Una kikilu ntoma vovanga vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. I dina vo, yeto kina vo, Kikongo i kieto, i dia tutilanga e Kikongo kimwenanga kio nsoni. I dina vo, tuna kaka vava, tuta mokenina kaka mama matadidi Kikongo kuna Kongo dia Kati. Wau, papa Mupe Ndombasi, nkia diambu fwete vova, mpasi vo yeto Akongo, yeto tuvwidi ndinga eto ya Kikongo, ka ifuki ko, ke tumweningi yo nsoni ko, nkia diambu tufwete vanga, yeto wana ndumba, yo wana matoko, nkia diambu tufwete vanga, mpasi vo kani kutu kuna mavata mana mavovelwanga Kikongo, una vovele vo ku Mbanza Ngungu, Kimpese, Lukala, Songololo, ye mavata mankaka mankaka nkumbu mana kizeye ko. Weyi fwete vovela, nkia nsamu fwete kubavana mpasi vo bavutula ndinga eto vana fulu kia ntete? Vovo kwa nge mina, papa. Mfiaukidi yaya Masamba. Mfiaukidi kibeni ye kiese mu ntima ye mayangi. Kadi ka muntu awonsono kubakanga lau dia mpila yi mpasi vo kiza luta mu lamizidi evo kinguzi, mpasi vo kawakana nza ya mvimba. I dio tanwanina mono kibeni kuvene kibeni kikesa yaya lutatamana. Ntangu ka ntangu lutubokelanga, babidi tunina, ka mono kaka ko. Babidi kututuna. Mono kimpwanza ko mu ngina. Nkoso ntangu luntelele vo yaluta, si yaluta kwamu. Vo luntelele vo ngiza twavovela mama lusansu lwa Kongo, si twavovela mo. Vo luntelele vo twavovela ndinga Kikongo ku Kongo dia Kati, si twavovela mo. Vo lutele vo twavovela kinzambi kia Kongo kia nkulu zeto, si twavovela mo. Mawonsono walunga kwa mu ngina yayi. Nele vo ivovanga ndinga zabidi, ivovanga ki hollandais, ivovanga ki anglais, ivovanga Kiswahili, ivovanga ndinga zafwana, kansi ndinga yo yangutila mama ye tata, kidiambula yo ko kadi nzeye vo i mwela kanda dia Kongo. I dio ditatamananga ndinga yo kadi makulu, makala ma luyalu, makala ma zayu, makala o lusansu lwa Kongo, mawonso ma kinzambi mena kaka mu Kikongo. Kadi ndinga yo ivwidi mansweki mabidi kibeni. Mansweki mawonso na mu ndinga mena. Yo twamona vo kanda dia Kongo divididi diambu dia nki, bavidisi ndinga, e mansweki ka bazeye mo diaka ko. Yo yeto tutatamana, tutalonga mawonsono, kisinsi kieto, lusansu lwa Kongo, mu longa tuna yeto ku kati kia Bruxelles, tuvwidi kimvuka kia nene kibeni, kiokio kina vo nkoso kia lumingu, tukalanga kintwadi, tusanisinanga nkulu zeto, tusanisinanga lusansu lweto, tusanisinanga kinzambi kieto, tusanisinanga ndinga eto, tulonganga nkunga mieto mia Kikongo, tulonganga zimbila zeto, mawonso na bakulu beto, i momo tusadilanga ku kati kia vata dia Belgique. I momo tusadilanga. Ate mosi ka mfwete vova vo, i beto tufwete nwana nzingu wowo, mpasi vo ndinga ka ividi ko. I beto twayizidi mu nsi za nzenza, tutamona kia, tutamona ma mpila mu mpila, mpila bantu beto wana ku nsi zizi faso basadilanga. Ndio yeto mpe tubakidi mo mambu mambote, twalutanga mu bilamizidi, twalutanga mu binguzi bia mpila mu mpila, bonso mu kabudidi dia nge wavengi, dio wavengi beno, twalutanga ntangu ka ntangu, mpasi vo twakumisa o nsinsa, ntangu ka ntangu twalutanga. Mu diodio tutatela nguvulu ya Kongo dia Kati, nguvulu ya Kongo dia Kati wakele ku Belgique, tuntelele vo ndinga ntete ya Kikongo kuna Kongo dia Kati. Kikongo ntete yakala kuna parlement, kuna nzo ya lusansu, tubokilanga nzo ya lusansu parlement, bafwete yantika bavova Kikongo. Kadi ku vata dia yeto ku RDC, ku nsi eto, bavovela dio, bavana luve kwa nkoso kikayi, cela veut dire province, nkoso kikayi, bavovelanga ndinga au. Ka batusima ko. Bavova vo, mu nzo ya lusansu, beno kaka luzaya. Ku école primaire, i beno kaka luzaya, lwayantikila vova ndinga eno ntete. Bosi lukota mu ndinga ya Falansa. Mais luyantikila ntete mu ndinga Kikongo. Kansi kuna Kongo dia Kati, mu nzo ya lusansu, ka bavovelanga mo ko. Zozo i mpasi zeto, mama. Mpasi zeto i zozo. Kadi luyalu wavana luve kwa nkoso kikayi kia nsi, bayantika ntete vova ndinga au. Kansi beto ku Kongo dia Kati, ka meta sadulwa ko. Kuna nzo ya lusansu ka beta mo sadila ko, zinguvulu, zinzonzi zeto, zi parlementaire, nzonzi zeto, ka beta mo sadila ko. Dio talomba, tulombele kwa nguvulu yo ya mpa ikotele bwabu, mpasi vo katula ndinga eto ya ku Kongo ku ntwala. Bavovelanga yo ku nzo ya lusansu, bavovelanga yo mu bikalasi, bavovelanga yo mu binzonzi, bavovelanga yo mu nzo za Nzambi za mpila mu mpila. Bavovelanga Kikongo. I bosi bantu si babaka luve, ye si babaka kimfuzi kia zitisa ndinga au. Kansi yeno luyambidi Kingala, Kingala ndinga eto kwani yina ya Kongo ya nsi eto. Kansi tekela wavova Kingala, fweti vova ntete ndinga. Kadi Kingala i ndinga eto kwandi ya nsi eto. Kansi ndinga eto ya ntete yeto i Kikongo ntete. Katula ntete vota mu disu diaku, bosi si wakatula vota mu disu dia ngani. Zaya ntete lusansu lwaku, kinkulu kiaku, bosi si wazaya lusansu kinkulu kia bantu bankaka. Dio tatela kwa bana beto, kwa tandu kia mpaki kita kwiza, vo ndinga eto, vo ka tuyambudi yo, yeto mpe tuvididi. Wavidisa ndinga, kanda dino mpe divididi. Dio tatela kwa nguvulu ya mpa, ikotele ku Kongo dia Kati, mpasi vo twayakikisa ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo ndinga yenda ku ntwala. Kingala luvova kweno. Kiswahili luvova kweno. Falansa luvova kweno. Kingelezo luvova kweno. Kansi ndinga eto ntete. Ntete, ntete, ndinga eto. Dio tanwana nzingu mpasi vo ku sukulu mu bikalasi bayantikilanga mu ndinga Kikongo. Yeto mu ndinga Kikongo twalongokela. Mosi bunda zole, mosi katula, mu Kikongo twalongokela mama. Kansi unu ki vo wele kuna vata dieto kuna Mbanza Ngungu, vo wele kuna Kongo dia Kati dia mvimba, mpila mpasi mu ntima. Dio talombela nguvulu, mpasi vo twakala ye binguzi biafwana bifweti vovela kaka Kikongo kuna nsi eto, kuna Kongo dia Kati. Binguzi ye bilamizidi bifweti kala ntete mu Kikongo. Zi publicité kala mu Kikongo. Zi répondeur za zilamizidi, zi répondeur za zilamizidi za zi téléphone, zifweti kala mu Kikongo. Dio talomba kwa nguvulu ya mpa, ntwazi ya Kongo dia Kati, mpasi vo katuvana luve, mambu momo mazituswa ntete mu ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo bana beto, i beto kaka tufweti kubavana kimfuzi kiokio, ye vumi, ye kingolo, ye kikesa kia vovela ntete ndinga eto. Vo yeto tutelamene mu vovela ndinga eto, luyalu ka kutusima ko. Kadi mina masonama mu kinkamala, masonama mu kinkakala, mu constitution ya RDC vo nkoso province kafweti zitisa ntete ndinga yo ya yau ya nkaka zau. Kansi yeto ka tuta mu sadila ko ku Kongo dia Kati. Yeto tutelamene, tuna kintwadi ye nguvulu ya mpa ikotele, tuna kintwadi ye nzo ya lusansu ya ku Kongo dia Kati, mpasi vo mambu momo menda ku ntwala, masalama, twavutula kanda dia Kongo muna ndinga nsi au, muna ndinga nkaka zau. Matondo mama Masamba, i mo makele ya mvo. Ingeta kikilu, ingeta, ntondele kikilu, Papa Mupe Ndombasi, muna mvovelo zaku, muna mvutu zaku. Otomene kikilu vova mambu mambote, mambu ma mfunu kikilu ovovele vo. Nguvulu babaka e diodio diambu, batula dio. Allô? Yeah. Allô? Ya, allô, mavimpi Nengwa Masamba. Mavimpi maku mbuta. Ok, ntomene kuluwa. Mvene mbote, mvene mpe mbote kwa Ne Ndombasi, mbuta Ndombasi. Kiese ngina kiau nukotele mwamu canal yayi tuvanganga. Ndenda vova vo mono kinzenza ko kwa yandi, yandi unzeye, mono mpe inzeye. Kala twayangalala. Kuma biuvu kutu ngina biau ndenda giuvula, yambula yakota muna Kikongo kia Kongo dia Kati. Biuvu ngina biau ndenda giuvula kwa yandi mbuta, kansi kilendi bio giuvula ko, kuma baba i makesa kikilu manwaninanga ndinga ya Kikongo. Kansi kiuvu ka bilendi kondwa ko, mvova mambu kavovele mbuta, wau vo kuna lusansu, mambu ma Kikongo bavovela mo, ke tuna ye moyen ko tuvavila vo, kani kikilu ya zazi ne ndinga za kinzenza, notamment ndinga za Lingala, zasimwa muna, basima zo, bapekisa zo. Allô? Mbuta Mayingi ke. Allô, Mbuta Mayingi? Sadila ndinga. Mbuta Mayingi, vo lenda vutukila, kadi zenga izengele nke, tomene bakisa ko. Ah, ok. Yambula vutukila. Diambu mvovele, luna toma kungwa? Ingeta. Ingeta. Ok. Diambu mvovele, mbote mvene kwa Nengwa Masamba, mvene mpe mbote kwa mbuta Ndombasi, mvovele vo mono kinzenza ko, yandi ka nzenza ko kwa mono, mono mpe kinzenza ko. Lumbu kia ngia kutu, bosi nkala, lumbu kia ngia kia ngonde ya Mavungu, bosi nkala mpe kuna Bruxelles, kizeye ko mbuta vo nda kumbakisa kala muna ndinga. Yatoma landa mbuta, diambu vovele vo kuna lusansu, kuna parlement, assembleia, Mputu, mono sangisanga ye français ye Mputu, kuma e ya ye canal tuvovelanga ya Bakongo, Bakongo dia Kati, Kongo dia Fwa, Kongo dia Ntotela, kuna bevovanga ndinga Kimputu, ye mpangi zeto bena kuna Antilles. Dio nsangisilanga ndinga ntangu zankaka. E kiuvu kiame, wau vo lusansu, parlement, kuna Kongo dia Kati wavana kala luve vo konso kinkosi bavovela e ndinga au. Ke vena moyen una ko vo, ya zazi ne ndinga basima zo muna mazandu, muna tupitalu, bifulu biawonso bikalanga vo bikotanga nkangu. I kiuvu kiame koko, kizeye ko vo tomene kumbakisa, mbuta Ndombasi. Mama Samba, yavova? Ingeta, vova kwaku, papa Ndombasi. Mbuta, matondo kibeni, tomene yangalala. Vo ku Bruxelles si wiza bibi lumbu, sia kuvana nomba, mpasi twamonana kibeni, twatoma yangalala, twaseva kweto. Sia yangalala kibeni mbuta. Twakutana kweto ku Bruxelles, kadi mono kibeni ku nkati kia Bruxelles ivwandanga. Mbuta, kiuvu kia kudidi kia mbote kibeni, kia mpwenya, kiuvu kia mbote. Bonso kaka butele vo, nga ka balendi sima ndinga zankaka ko. Diodio i diambu tuta nwanina, mbuta. I diambu dio tuta nwanina, mvita i yoyo. Mvita kibeni i yoyo. Kina vo tuna kintwadi ye nguvulu ya mpa yoyo ikotele, si twakala yani mu nkalasani mpasi vo twavovela nsamu wowo, bwe tulenda vangila mpasi vo ndinga eto yavovoka mu bikalasi, mu tupitalu, mu nzo ya lusansu, mu nkoso fulu kina kuna Kongo dia Kati. Bwe tulenda sa vo ndinga yo yazituswa. Ndinga, nki tulenda vanga mpasi vo ndinga yoyo yavovokanga nkoso ka fulu, nkoso ka vata, nkoso ka mbanza kuna Kongo dia Kati? Yo i mvita. Kadi na dia simwa ko, luyalu lwa RDC ka sima momo mambu ko, ka luvovi ndinga eno ko. Kansi bo bita kwiza kutuyizila mingizila, i bau bita kutanati nsinsa wo. Kansi mawonsono mu kinzonzi ka mafweti kadila, kadi ka tuzolele kintulumukina ko, ka tuzolele twazonzisa nzenza ko, ka tuzolele mpe, parce que si batela vo bau ka bazolele nzenza ko, non, beto nzenza tuzolele zo. Kansi nzenza vo wizidi kuna nsi eto, longoka ntete ndinga eto. I wo kwandi makadila tuka ntama, mu tandu kia bankulu beto, mu tandu kia bankaka zeto, i bo kwandi makadila, vo wizidi kwa beto, longoka ntete ndinga nsi, bosi wakota mu kati kia ndinga yoyo, ye yambilanga mu ndinga nsi. Kansi bu tusidi makumini vo, makumini ma kingolo. Nswahili vo babakidi pouvoir, allez, bezidi ko kwa beno, mu Kiswahili kaka. Yeno kana diambu dia mvova ko. Makumini ma kingolo. Vo Nluba bakidi pouvoir, tuba kwiza ko kwa yeno, makumini ma kingolo. Donc, mo luwanga vo ikumini neti dictature, quoi. Donc, nki bavovanga mu, ikumini ma kinkamala, quoi. Donc, ikumini ma kingolo. I dio tuta nwanina mvita yoyo, vo lwizidi ku vata dia ngani, lulanda nsinsa nsi. Kansi, e bobo bantu bita baka luyalu kwa beto, ka bita zitisa mo mambu ko. Bawu Baluba babakidi pouvoir, ko bakwiza kwa yeno, Kiluba kita ku imposer. Kikumini vo bawu bena ye mbongo, bawu bena ye luyalu, makumini kwani mpila yoyo. Vo Mswahili bakidi pouvoir, fo kita kwiza kwa yeno, il vous impose. Vo Ngala bakidi mpe pouvoir, bonso Mobutu kasadila, Mobutu nkutu ndinga yakuma kwani ya masoda. Kilombo kia wonso kia Kongo dia Kati kiakuma ndinga au. Kuma kwiza ko kwa beno, batukwiza bakaba militaire bia bidi bidi ku nsi eto. Ale masoda kwiza kwa yeno, yawa ya kisi ndinga yo ya Kingala kwa beto. Idina Kikongo kia kidi. Lombila kina vo ye nguvulu va kimosi tuna. Si twazaya mu kinzonzi, si twazaya ye ma juriste, bo tufweti sila mpasi vo. Allô? Mavimpi maku nsanga Maria Masamba. Mavimpi maku ngwa nkazi Ndwandele. Mavimpi mpe kuna kwa mbuta muntu Ndombasi. Mavimpi mbuta. Ingeta, mono i André da Silva, kwaku France nzingilanga. Mono mpe kinzenza ko mu nkati ka nsinga wau, tulandilanga ndinga eto a Kikongo. Diambu yeto awonso tusidi wau, nkindu tuna yau mpasi, twavatumuna e ndinga eto yenda kuna ntwala. Omono i mwana musi Mbanza Kongo yawutukila kansi mpe yavwanda kuna Kongo dia Kati, vana Kimpese mpe yavwanda vo. Yavovanga fioti mpe kindibu kansi kiavila fioti. Wau, e kiuvu ngizidi kiau kiaki kena wani kia ingo kansi, diambu dikuntokanesanga kwa mono Nkongo, kadi Kikongo kikilu ndinga kikilu ya mfunu mfunu. Nge mosi tomene vova kwaku, muna nkati ka ndinga i muna mukalanga o mwanda. Wau, o yeto Akongo, mambu tuna mau vo tutadidi o wantu ankaka. Una ukala kuvo Aluba, Aswahili, ke bemonanga nsoni ko muna nkati ka ndinga au. O yeto Akongo kaka tukalanga vo tuvaikidi, vo tuwele fulu, e ndinga eto a Kikongo ke tuzolele diaka vova ko, vo vovele kaka Kimputulukezo, vovele Kingelezo, vovele ndinga zina zankaka, omwene kiunanga nge i muntu. Wau nanga, muna toma kulanda mbwene kuvo, mbuta muntu Ndombasi una kikilu ye nani ovo. Eu, o conhecimento que posso dizer, una connaissance, ye zailu. Ye zailu. O luzayi lwala na lusansu lwa yeto Akongo. E kuma kina vo o Nkongo vo kalweke fulu, e ndinga andi kazolele diaka vova ko, vo kavovele e ndinga ina yankaka, ina ke monanga. Nana vo muna Luanda mpe mpila kumosi. Ovovanga muntu kumvovela Kikongo, mambu ke monanga ko, vo nge kuti Kikongo vovanga kia ngolo ngolo nga nkulu. Kansi kuti wakinu kwa mwana kete kumvovela e Kikongo kia ngolo ngolo. E kuma kina Ai. Allô? Zengokene. Allô? Singa uzengokene wa mbuta Ndwandele, kansi nanga ntomene bakisa. O mambu kavitidi vova vo, e kuma, wantu ovo, wantu bana basala kuna Kongo dia Kati, kuna Kongo dia Angola, kuna Kongo dia Fwa, kuna Gabão, nki vo bakatukidi kuna vata diau vo, okatukidi kani kutu kakatukidi kuna nsi yayina ko kansi soba kwani kaka kasobele, ku Mbanza Ngungu kakele, okatukidi Mbanza Ngungu wele Kinshasa, Kikongo vilakene, kavova kio diaka ko. Ku Mbanza Kongo kakele, ku Uíge kakele, okatukidi wele mu Luanda, kazolele diaka vova Kikongo. E kuma, nkia kuma, nkia diambu divanganga mpila yayina twamonanga e ndinga eto ina tuvwidi twamonanga yo nsoni. Nanga kiuvu kiani wau una kiadi kadi. Mama, matondo mama Masamba. Kiokio i kimbevo kieto. I maladi meto momo, i kimbevo kia nene kwa beto. Bonso butele mbuta yani vo zeto makitokanisa. Mono mpe diaka nzeto makitokanisa, kadi kita bakisa ko, mpangi zeto dia muna nki kita bakisila nsamu ko. Yaya Masamba, diambu dimosi nzolele vova. Bakulu beto bau vo, ya kuvana ntete kifwani-fwani. Exemple, ya kuvana kifwani. Unu kiki, Kichinois. Mais Kichinois zeye kio mama, ndinga ba Chinois. Bantu bawonsono bakumini longoka Kichinois. Vo wizidi yeto ku Europe, e Kichinois ke kazayakana ko mama. Ati, ye ba Congolais bo ba beto mpangi zeto ba Kongo, ku Chine bena mu longoka ina Kichinois. Diambu dia nki? Kadi technologie ye mu nkita Ukumini ngolo. Ba Chinois, mu nwana ena mvita mu économiquement bakumini ngolo. Ndilu bantu, kadi vo zolele, mais vo zolele wakala wa muntu, il faut wa s'adapter mu nsinza wo uta luta mu tandu kiokio. Ba Chinois bena ngolo, bazitisi lusansu lwau. Ba Chinois bazitisi kinkulu kiau. Ba Chinois bazitisi nkaka zau. Unu kiki ba Chinois bakumini number one. Bantu bantete économiquement. Kadi nsinza nsi, vo ka luna ngolo ko, ka vena bantu bakululanda ko. Vo ka luna kule diambu diambote ko, bantu babidika bakululanda ko. Yo ta mwena vo, ku nsi a yeto, luyalu lwa yeto. Vo aswaidi abakidi luyalu, kio eta kwiza ko kwa yeno, kadi yau eta kota mu makompani. I bau beta tula ntwazi za makompani, ntume makompani. Bakongo ne basa, kafwete zola kaka kalongoka Kiswahili, kalongoka Kiluba, kasosa kisalu. E yeto tukwidi ntoto, tuvutukidi ku nima, tukumini sakana. Kadi ndondo ta kafwa nsatu, kalongoka Kiswahili ko mpasi kabaka kisalu. Nani ndondo kavwandaka mpila yina fulu, vo wele kuna, kavova ko ni Kiswahili ko yani, alunkatula vovo, kazeye nsamu ko. Diambu dia nki? Yau luyalu kwa yau luna. Unu kiki Aluba akumini mu dondo ayina, abakidi kikesa, abakidi lulendo. Diambu dia nki? Mu makompani ma ku Kongo dia Kati avidi batula antu au. Antu au yau, i bau bavidi batula mu makompani. Yau mu bokelesa ina mpangi zau kuna Kasai, kuna Kivu, beza bakota ku Kongo dia Kati mu bisalu biobio muna makompani mo muna ku nsi ya yeto. E yeto mu kutuka tuna ku nima. Allez, nki beta sa? Allez, zolele kaka walongoka ndinga au, mpasi wafwanana ye yau, mpasi kaka wabaka salu wa nsumbula kwanga. I dio nta kutela mama, vo luvidisi lusansu lweno, lukumini kono diatukuswa. Vo luvidisi kinzambi kieno, luvidisi nkaka zeno, ndinga eno, bantu bakulu, bakumini kulusakanina, lukotele mu kinkole. E unu, ba Chinois bakumini ngolo, ye ba Européens beta longoka Kichinois. Unu kiki technologie ikumini ya ba Américains, ba Anglais, bantu bakulu bakilumbidi mu Kingelezo. Diambu dia nki? Ndinga yoyo ita yala. Tulongoka yo. E u yeto Akongo, nki tuta sala? Mpasi wa atu akala ye kimfuzi, ye nsatu ya longoka Kikongo. Nki tuta vanga? Ingeta. Nki tuta sala ye? Ana eto mu zinzo zeto mama, ku Mputu, Akongo, ka vova Kikongo ko mu zinzo zau. Ka vova Kikongo ko kwa ana eto. Kansi Lingala tukumona. Kuno muteza ngina. Kadi munu nkento wa mu Kikongo katuvova. Ana tukumona malembe, malembe. I momo tuta nwanina nzingu mama, tukatula kimolo kiokio mu longoka ndinga eto. Tukatula kimolo mpangi zame. Yeto kibeni tufweti songa mbandu. Yeto tufweti songa nzila yo kwa ana eto. Mu zinzo zeto tuyantikila. I mo tulonganga mpe yeto ku lumbu ka lumbu. Tuyantika mu zinzo zeto, ana akala ye nsatu. Kansi tusa mpe kingolo, mpasi vo twasifikisa nza mu bisalu bieto. Twakala ye salu kiambote. Kiambote kiaku tata Niaso, kiambote. Allô? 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 E mengo Maria, kiambote kiaku. Kiambote kiaku, ngwa nkazi. Kiambote kiaku yake Papa Ndombasi. Kiambote mbuta, kiambote kiaku. Nkumbu ame Gonçalves Pedro. Mono diaka ngina i nlandi ya mambu ma ndinga Kikongo, mwamu nsinga weto, muna lumingu lwawonsono kwau kwa Nengwa Maria. Kansi wau, mu toma landa ngina e moko kieto, mawonsono e Papa Ndombasi keta vova. Kansi wau, o mono e ntima, mpasi kwayingi kutu kumvanganga, nzolele wau ya yuvula kiuvu kimosi. Kadi wau e yeto, mpimpa mwini, nangi na ka kwenda didi, e nangi na kwenda vovi vo, e ndinga eto, mu vila yina. Kansi wau na tutala, e mwamu tiya yawonsono, o Akongo amana panzana, muna tiya wonsono, ape Akongo pe, ena kwau, ye we kutwenda vovela, ena ye yatu, ena ye luvwa, mpasi vo alenda nata e ndinga eto muna zunga yawonsono. Kansi wau kiuvu kiame eki: weyi tulenda longa e yatu, na vo e yeto, o mbuta zeto diaka wa vita, akalanga kutu ye mwaye, kazolele soneka ko. Kadi wau yeto, esi vo tuzeye ovo, mayingi ankaka zeto, akulu zeto, avovanga. Kansi wau kina vo kasonekenenge ko, e mambu mankaka vila mavilanga. Veyi tulenda yantikila wau mpasi vo awonsono yo ita kwiza, ya mbandu ita kwiza, kesi yasikidi wau. Mono wau i mwana fioti kwame ngina. Kansi wau ya mbandu eto, e ntangu zakaka mpe ka foti yau ko. Kadi wau eno mbuta zatu, nga vo luvwanda, lutala, lwayantika e soneka mpasi vo e ndonga yawonsono yazaya we Kikongo kisonekenwanga, we Kikongo kitangilwanga. Nze mbote, ndonga yayingi bosi alanda e ya nzila. E mama, e zazi mpova zame. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Gonçalves Pedro, muna mpova zaku ovo muna kiuvu kiaku. I dina vo, mvene mvovo kwa papa Mupe Ndombasi, vo lenda vutula muna kiuvu ovo muna mpovo za mbuta Gonçalves Pedro. Matondo yaya Masamba. Ngiangalele kibeni yaya Masamba. Masamba disongele vo samba nzila, songela nzila bantu balanda. Kadi nkulu Nsaku, yani wasamba nzila Kongo. Nkumbu ina yaku ya nene kibeni vo kuzeye yo ko, songa nzila yetu twalanda. I wau, i wau, i wau. Nkulu Nsaku yani wasamba nzila. Yani wasonga nzila kwa yetu. Yani wasamba nzila. Inge. Mbuta, kiambote kiaku tumene kunlanda. Mbuta, i dio kantele vo, mu nza yi, vo ka luna kweno ngolo ko, antu ka kululanda ko. Mu nza yi, vo yeno mosi ka lukisusumukini ko, antu ka kululanda ko. Kelelenge vo diambu dia unu kiki nki ba Chinois, Européens, ba Américains bakumini longokela ki Chinois. Kadi yau ena ngolo mu tandu kiki. Kuna mambu ma mfunu, mambu ma mpata, mambu ma mbongo, mambu ma mu nkita, mambu ma ntoto, mambu, bau ye mambu ma kitamina spatial, zi satellite, yau ena ngolo. Mu ntangu yi. Kadi ba Américains, mu kuna kwa wena kulisuka. Unu kiki mvita ita landwa ku, ka ntama za nda kusi tulongoka dia ki Russie. Kadi unu kiki yau ena ngolo. Kanda dia bantu dikondolo ngolo, i kanda diodio divutukanga ku nima. E u yetu twayambula lusansu lwetu lwa Kongo. Twayambula kinzambi kieto. Twayambula nkumbu zeto. Twakuma deva nkumbu za nsompa. Nkumbu zina yetu za nzenza. Bitudianga bia nzenza. Matuta vova, e atu ni akululandila. Nkia nsatu ikala kwa muntu kiza longoka ndinga eto? Diambu dia nki? Nki kiza longokela ndinga eto? Nkia nsatu tuta vana kwa ana eto, tuta vova, tuta wuta kuku, mpasi vo alanda ndinga eto? Yeto mase ye zingudi, makulu tusalanga ma kinzenza. Tuzolele complexe yoyo ita kusa vo yeto ka tuta kizaya diaka ko. Diambu dia nki? Twabalula nima kwa nkaka zeto. Twabalula nima mu lusansu lwa Kongo. I momo meta kutuvanga mpasi. Mundele wabakisa dio. Tuka ntama, yandi vo, tuka yizila ko kwa yeto mu 1482. Kima kia ntete atunwanisina mu vidisa lusansu lweto. Combattre notre culture. Mu nwanisa lusansu lweto. Mu vidisa ndinga zeto. Kadi bazeye vo ngolo za kanda dia bantu zena mu ndinga. Zena mu lusansu lwau. Zena mu kisinsi kiau. E u yeto makulu twamana mu vidisa. E teke ya nkaka zeto yamana natwa ku Rome ye ku Tervuren ku Bruxelles. Njangu, mais mu kinkole tuna ye unu, mpangi zame. Mais ka tuta kibakisa diaka ko, twavila tuna. I diodio tanwanina mvita yoyo, mama Masamba, yeno lusadidi mvuka yoyo mpasi vo twalutanga, twavovanga, twasanisina ndinga eto, twasanisina kinkulu kieto, twasanisina kinzambi kieto, twasanisina ndinga eto, twasanisina kinkulu kieto. I bonso tukuma ngolo. Kansi vo yeto tuta landa kaka momo manzenza, mpangi zame, e Kikongo mpasi fioti. Mono i nta vova vava, Kikongo longa tulonga ku vata dia Bruxelles. Mono yake, mu ngonda, tekela covid yakota, yakele longanga i ndumba ndumba ngatu 12, yakele tangisanga Kikongo. Kia ngolo, Kikongo kia mfunu, Kikongo kweni kio kia yeto ku Ngungu, kia Mbanza Kongo, Kikongo, kadi Kikongo ndinga mosi kwani ina. Kadi wavova Kintandu, wavova Kizombo, wavova kiti Kisansala, wavova kiti Kimbesisi Ngombe, wavova Kimanianga. Ndinga imosi kwani ina. Ka zina kwani zizole, zi accent kaka zisobana. Kansi mama Masamba mu kungwa kena, yandi vo vovele Kikilu, mono mvovele kibeni. I bobo. Ema biabu ni vitiko. I bobo, i bobo. Ingeta. Tukanisa mpangi zame. Tusa ngolo mu kapu yoyo, mpasi vo yenda ku ntwala, bantu batulandanga, tusala publicité za ngolo, mpasi vo bana beto batulanda. I wo kwani mpe alongokela ndinga eto ya Kikongo, mpangi zame. Kadi ka tuna ye mu ntangu yi, on est dominé. Kwa yeto dominé tuna ku Kongo dia Kati, ka tuna ye dia mvova ko, i dina beta kutudiatikisila. Aswahili ezidi mu kutudiatikisa ena. Mu kutuyala ena mu makompani. Kuna nzo ya lusansu ku parlement, ka tuta vova ndinga eto ko. Disongele vo luyalu lwafwa luna. Mu bikalasi bieto Kikongo kiavila. Ami yeto ku Ngungu tutangidi. Mono kiatanga mu 1976, 78. Même Kikongo niatangila mu première primaire, deuxième primaire, troisième primaire. Même Kikongo yatangila. E unu kiki ka masala ko. Faute ya nani? Faute ya luyalu lwe. Faute ya yawu ita twadisa nsi. Ka yeto ko ke? Kadi yeto muna ntandu kina, Kikongo twavovele mu kalasi, Kikongo. Bible, e Bible yo lutanganga, même Kikongo dina. Nere vo Bible kada, natuna ta natuna dio, même Kikongo atula dio. E Kikongo kia mbote kina mu Bible. Kikongo kia mfunu kibeni. E nki katulongokela kio? Diambu dia nki? Ka tuna ye ntwadisi mia ngolo ko. Ntwadisi mieto mia kuma kwani, mu kinsuni nzenza kwa wena. Mu kimpeve avila nzila. Bakuma kwau ba complexé, akuma kwau mindele ndombe, ka tuzeye ya lusansu lweto ko. Mama, vo luvidisi kaka lusansu lweno, ndinga eno, ka lusidi diaka antu ko. I dio tuta nwana mvita, mama Masamba, yeno ye beto, mu nwana tuna mvita, mpasi vo Kikongo kienda ku ntwala. Ka tuseka kaka vo twayambula kaka vo vaka mu zi YouTube. Kansi, mu yeto ku Belgique, tuna ye bimvuka biabidi bita vova Kikongo, bita sadisina Kikongo, bita longa Kikongo. Allô? Kuto fulu kitunina, tuvova Kikongo. Kiuvu kia fioti ngina kiau yadi teza kiuvula kwa mbuta Ndombasi. Ingeta. Kiuvu kiame kwa mbuta Ndombasi kina, vovele kala vo kuma ndinga zawonso, konso fulu kina vwanukini accent, ovo accent soba isoba. Beto, ovo yeto, nkangu a Kongo, kuna ntwala, nkia Kikongo tugindulanga tutula standard? Nana vo, dialecte zankaka ke zivila, kuma Kikongo, Kikongo kwandi kaka, kansi zazina nsobelo vo konso bantu, vo konso wantu, zazina accent kwandi, za mama mawonso mena kani muna kifrançais, kani muna ndinga Kimputuki, ovo Kingelezo, ovo ndinga zawonso. Kansi amindele babaka vo bavanga ndinga mosi ne standard. Baba fulu kiaki, beto, nkangu wa Kongo, ku nima ke tuna e Kikongo, tuna kiau ko kikala standard. Nkia Kikongo tuyindulanga kikala standard? Vo kwa mono kwandi kaka, Kikongo kia Mbanza, kia Kongo dia Ntotela, e kuma beto Bakongo bawonso tuzeye vo kwa kuna i Mbanza a Kongo, kwa kuna kwakala e kimfumu. Weyi mbuta vovele muna kiuvu kiame ye proposition ame? Ntondele. Ingeta, tutondele mbuta Mayingi. Kwa ngeye mvovo, papa. Mbuta Mayingi, ye kiese kibeni mu kiuvu kiaku, bento mene kiangalala kibeni. Kadi nge Kikongo tavova, mono mpe Kikongo tavova, mawonso navovele ngwidi mo. Mo mpe mono ngita vova mo ngwa mo. Mu idiono itelanga vo, e Kikongo kimosi kwani kina. Tala ko ku Bafalansa. Bafalansa nki bavanga? Kadi vo wele ku Marseille, Marseille ndinga France kiau bavovanga, fwete mona vo accent ya nkaka. Vo wele mpe mu ndambu za nkaka ku Paris, accent ya nkaka ina yau. Vo wizidi mpe ku Belgique, Kifalansa kiau fwete mona vo accent ya nkaka. Kansi nki bavanga? Basala Académie française. Yeto i diodio tuta kutukondwa, tufwete sala Académie Kongo. Académie Kongo yoyo, ba linguistes bo bazeye lusansu lwa ndinga Kikongo si basangana. Mais mambu momo luyalu kaka fwete kutusangisa. Bafwete sangisa ntu miomio, yau si afutwanga mbongo. Asadulu fulu kia nene. Kio kifwete kala vo, afwete kubika ndinga Kikongo ki standard, Kikongo kimosi. Kio kio afulu tufwete landa. Bonso ba Français basadila, ba Anglais mpe i bo kwandi basadila. Bavwidi, nele vo ki Marseillais uvovanga. Kansi vo wizidi mu dictionnaire Larousse, i Falansa kiko ka balandanga ya wakulu. I wo mpe tufwete sadila yeto, Kikongo kifwete kala vo ntu mitangwa, bo basala zi linguistes, bena yeto, bafwete vwanda, luyalu kafwete kubika nzo ya nene ya Kikongo, vovo bafwete kubikila nsamu wa ndinga imosi. Kadi Kikongo kia yeto fwete kala Kikongo kia Mbanza Kongo. Kikongo kivova yeto kia Mbanza Kongo, i finda, fwete mona Kikongo kia Mbanza Kongo ye Kindibu mpila mosi kwani. I Kikongo kiko kifwete kubikwa mpasi fika kala standard. Kifwete longwa ku Guadeloupe, ku Brésil, ku Gabon. I Kikongo kimosi kwani. Tusingikidi kio, batudidi kio mu minkanda, nkanda mio mifwete mwangaswa mwakulu. Cela ne veut pas dire que on va oublier nos accents. Non. Accent yeto ka tuvilakana yo ko. Accent yeto ka tufwete kumini kibeni mu fulu ya luyalu, fulu ya administration. I Kikongo kimosi kaka tufwete vova kio kisalamene mu nzo ya kisansu lwa Kongo. Donc, i salu kia luyalu dia Kongo dia Kati ku Angola, ku Gabon, ye ku Kongo dia Mfwa, ku Brazzaville. I bau bafwete vwanda, basangisi ntu mitangwa, ba linguistes, mpasi vo bakubika Kikongo standard. Mais bafwete landa Kikongo kiokio kia Mbanza Kongo, kadi i nsi a kimfumu ya Kongo dia Ntotela. I Kikongo kiokio kifwete vovwanga kwa Bakongo bawonsono. I Kikongo kio kwani. Kansi, kadi tele ko vo wavilakana accent ya Kindibu, ya Kimanianga, ya Kiyombe, ya Kizombo, ya Kisankala, ya Kivili, ngatu vo ya Kimboma, ya Kimusingombe. Continue avec ton accent. Mais vo kotele mu kele mambu muma kieleka kieleka, i Kikongo kimosi kaka kifwete kala standard, kiokio nzonzi zeto ntu mitangwa basala zi linguistes Kongo, i bau bafwete kio kubika. Mais mpata kita lomba, mbongo kita lomba, lufwete kala luyalu lwa ngolo, mpasi vo bakubika nzo yoyo. Ça demande beaucoup d'argent, mpangi zame. Ka tuna ye luyalu ko lwa Kongo. Ku Kongo dia Kati, bakumini ko binati nkutu, ka bita kizaya ko. I dio tatela kutunwana mu mpila ya nkaka, ngatu bakulu beto si batusadisa, mu kubalomba tuna. Mais mu lomba kwa nkulu zeto, lufwete kota kaka mu lusansu lweno. Ka mu kinzenza ko, ka mu kinzambi kia nzenza ko, tufwete lombila kwa nkulu zeto. Mpasi batuvutula vana kiandu kia nzitusu. Matondo yaya Masamba. Ingeta, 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 tutondele kikilu, e moko kieto kiambote kikilu kikele, ntangu eto ikumini kwani kikilu o kunsuka, mpasi vo twafokola e moko kieto. I dina vo ntomene yangalala kikilu muna moko kiaki tukele kiau, papa Ndombasi, mfiaukidi kikilu muna kwiza o kumokena yo mono mwana aku, yo mono nsanga aku, Maria Masamba, muna ndinga eto ya Kikongo, muna ndinga ituvwidi kiaku kiaku, kiangani kiangani kieto, i ndinga ya Kikongo. I dina vo ntangu eto kikilu imene kwani, kansi muna vambana ivene diaka e mvovo mpasi vo wavova e mvovo a nsuka ye vana e mbote kwa ndonga onsono itulende ye kwa kanda diaku diawonsono. Mvovo kwa ngeye una, papa. Matondo mama Masamba. Matondo kweni, ngiangalele. Bonso nga muntelenge vo, yeto Akongo mu luvila kaka tuzanananga. Ka mu zitini ko, kadi yeto ka makala kwani ko mo mambu, yeto luvila kaka tuzitsanga. Bonso buntele muni mbuta Ndombasi Mupe, imwe mfumu a Nkumba Kongo, mwana Kalunga ne Mbamba. Mama Masamba, ntomene yangalala, ngina kwamu ye kimpwanza mpasi vo yalutanga nkoso ntangu iluzolele. Ngina mpe zimpangi zabidi zizolele luta mpasi vo bavova Kikongo, bayakikisa ndinga ya Kikongo kwa zimpangi. Beza kota, beza kota kwa. Bafwana kibeni bena, e mbuta vovele kuna zeke yeto mu kimvuka kimosi tuna, mu nwana tuna mpasi vo mpangi beza, twalutanga, twavova Kikongo, twavananga nzila za mpila mu mpila mpasi vo twabakisa Kikongo. Twenda ku ntwala, ka tufwe dia kizowa ko, kadi mu sakanunwa tuna, mu diatukuswa tuna, tukumini binati nkutu, tukumini gialwa, yeto tuvwidi ntoto mia Kongo dia Ntotela, Tata Nzambi katuvana ye mawonsono mena yeto, kimvwama kina yeto, kansi unu kiki, mu sakanunwa tuna mama Masamba. Zaya ndio mu sakanunwa tuna. Akongo ku Kongo dia Kati, mu sakanunwa ena, bawumbu, mu kinkole. Ku Kongo dia Mfwa mpila mosi. Ku Angola mpila mosi Akongo, ka ena ko mu tuyalu tweto. Ku Guadeloupe Bakongo, kati kia sakaneno. Ku Brésil koko unina ta mona mpasi ye mpasi. Ku Haïti, c'est la même chose. Ku Panama, c'est la même chose. Kansi Tata Nzambi akulu tukaleka ko mu telama tuna. Tuna ye vuvu vo tuna ye minu. Tuna ye minu ye ngolo za nkaka zeto. Ngolo za yaya Vita Kimpa wafwa mu lumbu kia nzole. To tukembela kia sabala kiki. Mu nzila ya Mfumu Kimbangu. Mbuta Kodi Mpwanga, Mbuta Matsoua, Mbuta Padi, Mbuta Simao Toko, Mbuta Mbumba, Yaya Lemba, Yaya Mpangala, Yaya Mafuta. Babidi bena bankulu Nsaku, Mpanzu, Nzinga, bambuta Mbemba Zulu. Twabokelanga mpasi vo atusadisa. Ka tukadi diaka ye wonga ko, tunata kinkulu kieto ku ntwala. Ka tukadi diaka ye wonga ko, tunata kinkulu kieto, yau si atuzibudila mavitu. Si atuzibudila mawonsono, mpasi vo twazaya nata ndinga eto, kinkulu kieto, ye lusansu lweto, luyalu lweto, mawonsono, mpasi vo twenda ku ntwala, makanda mankaka mpe matulanda. Ka yeto kaka twalanda makanda mankaka ko, kansi yeto tusa ngolo, mpasi vo twasongela mpe antu vo nza yi ya nsinsani. Vo kuna kwene diambu dia mbote ko, antu ka kululanda ko. Vo diambu dia mbote dina yeno, antu si alulanda. Dina tumwena vo ana ka ita kutulanda ko, kadi ka tusalanga diambu dia mbote ko. Tutelama mu bikala si twalongoka. Twenda ku ntwala, tuyiya zi technologie. Mpasi vo twazaya sifikisa nza. Mfumu Kimbangu wavova vo, lumbu kiokio tuvutula ngindu zeto kwa nkulu zeto, si twasifikisa nza nkumbu ya. Si twasifikisa nza. I mu ntangu yoyo bantu si batulanda, si balongoka ndinga zeto. Kadi tukumini ngolo. Vo ka luna kono ngolo ko, ka kululanda ko. I diodio kaka mvovele mama Masamba, mono kimpwanza ko mu ngina. Vo zolele twalutanga nkoso kia lumingu, mono beno wakubama ngina. Mu Kikongo wakubama ngina. Kivova ndinga nkaka ye mu métro, ye mu bus, ye vo nkutane ye Nkongo, ye Kikongo ivova. Yuvula kwa antu akulu ku Belgique nzeye. Makulu mu Kikongo. Yuvula kwa nkoso muntu, kivova Kingala ko mono. Kivova Kingala ko. Français watanga ngina, kansi kivova français ko. Anglais nzeye, très bien. Kivova anglais ko mono, Kikongo ka ivova. Kansi ingeta. Zayanga zo zikutusadisanga mu fulu yo tunina. Kansi ka ditede ko vo wavilakana ndinga. Ingeta. Ingeta, tutondele kikilu yeto mafiauka muna moko kieto kia lumbu kia unu. Tata Nzambi kabaka diaka e funda dia matondo, kadi yani utuvene mwela, utuvene o luve, utuvene e mpwasikila ya kwiza diaka mu lumbu kia unu twamokena vava kimvuka kieto va nsanda. Muna Facebook tulutilanga muna Malongi ma Kikongo, YouTube tuna mwa muna Kikongo Talk Show. I dina vo konso kia lumingu nduno bokelo vo Nkongo kena, kezanga kakota, kalandanga e moko, lubokelanga mpe mpasi vo twamwanga kaka e nsangu zeto muna ndinga ya Kikongo. I dina vo tufiaukidi kikilu, ntomene vutula funda dia matondo kwa papa Mupe Ndombasi, Tutondele, tata. Yo mono lumbu kia unu. Tambula makonzo. Papa Nganzu kuna nima, tisanga nsinga wau kikilu, tutondele, tufiaukidi, yoyo, muna lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka. Yoyo. E kietu kietu, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Zibudi matu, widi, e konzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulu mbi kansi Kongo dia tungwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulu mbi kansi Kongo dia tungwa. Pipa narra uma história que tá gravada na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito reinado, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Paulo do Reino do Congo, Ninia Lukeni era o rei. Habitava em Mbanza Kongo, em companhia de outro rei. Pode chamar de Ntotila, se esquecendo Mama Kimpa Vita. Nos chama de Yala Nkuwu, carrego o Kulumbimbi, essa imagem me identifica. Mbanza Kongo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos Bakongo, como diz o velho ditado. património, venha conhecer o Culumbimbi, e mbanza onde está.